Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Бухари чохь деана долчу хьадисехь: «إن المؤمن إذا حضره الموت بشر برضوان الله وكرامته». Муъмин адаман, бусулба адаман валар тӀедеанчу хенахь маликаш дохур ду цунна тӀе, кхаъ боккхур бу цуьнга, АллахӀ цунна реза хиларца, АллахӀан комаьршонца кхаъ боккхур бу цунна, АллахӀа хаза хила болу бекхам, даккхий даржаш, даккхий хила долу ниӀматаш кечдина аьлла. Хазахетарехь сов ваьлла, АллахӀана дуьхьал кхета луур ду цунна сиха, тӀаккха АллахӀана лаьа цунна дуьхьал кхета, и шена дуьхьал ван. АллахӀа ма боху, Ӏазза ва Джалла: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Бакъволу и нах, боху АллахӀа, тхан Дела АллахӀ ву аьлла болуш болу нах, цул тӀаьхьа оцу ислам дин тӀехь дӀабахана хилла берш, лечу хенахь маликаш тӀедуссур ма ду царна, цара эр ду-кх: «Шу кхера а ма кхера, гӀайгӀане а ма хила шу, шу кхааме хила, кхаъ бу шуна, ялсаманца кхаъ бу шуна, шу доьрзур долчу, АллахӀа шуна кечйина йолчу ялсаманца кхаъ бу шуна», — эр ду-кх цара.